Dobry dzień, witamy wszystkich bardzo serdecznie w 19. dileku pomierścigłe kalendarium. No i mamy wydarzenia z 7 do 13 maja. No i zaczynamy od 9. 9 maja w 1271 roku umarł gduński książę Warcesław Dredzi, syn Świętopylka Wieldzigłe, a w 1945 roku Czerwona Armia wyzwoliła koncentracyjny lager Stutthof. 10 maja w 1923 roku została usadzona stocznia wojnowej floty w Gdynie, a w 1945 roku Czerwona Armia zajęła Hyl. No i to był koniec bitków podczas II światowej wojny na Kaszebach. 13 maja w 1923 roku zaczęło działanie polskie gimnazjum w Wolnym Gardzie Gdańsk, a w 1944 roku 13 maja 215 amerykańskich fligrów przeprowadzało bombowy nalot na Szczecino. No i też w 1996 roku były uchwalone nowe regle w kaszebskim pisenku, no i między innymi została wtedy wprowadzona letra a też tyle innych zmianów. Na teraz to wszystko, liczymy do słuchania następnych dzielów na jego kalendarium.